Goeie. As je sjogge dat de treinen der twa, trije dagen útlizze as de wyn even wat oanhellet, no dan hoege je hielendal net mear te praten oer de Lelylijn. En dochs wolle de steateleden dat wiidweidich. Ta ferbjustering fan treinkonduktrise Avine Fokkens lutsen gâns partijen nammentlik de hânremme oan. It wie dochs sa'n moai mearke wat se hieltyd fertelde, de wereld, nije huzen foar Hollanners dy't dan hieltyd yn en út sa'n trein springe. Ja, mar de measte mearkes dy wurde nea wurklikheid. Dit mearke dûbeld net, it is te djoer en it hat gjin rendemint. Tsjin de tiid dat dy huzen boud binne sitte we ommers alwer yn de krimp. Gearwurking fan it Noarden is in fata morgana. En der hat noch noait in Dútser west dy't it hie oer in trein tusken Grins en Bremen. Dus seinen de Steaten fan Fryslân yn mearderheid, litte we de saak nochris in kear goed bestudearje. De fertaling dêrfan is dat a der in soad gemekker yn Fryslân is dat dit plan der yndertiid ynsmiten is sûnder der mei ús oer te praten en b wa hat dit einlik ûndersocht? It wie hatseflats yn de krante, hup, ûnfrysk. Dat bringt betizing, Avine. Terwispel, dat leit o sa noflik by de Gerdyk, rêstich, warber folkje, 1000 man sterk. Mar dan komme dy orgasmes yn de krante en ynienen kaam der by de provinsje in briefke fan Doarpsbelang Terwispel en dêryn stie, wy wolle in stasjon ha. Oarloch. Binnen in dei moast Doarpsbelang de brief alwer offisjeel ynlûke en waard der lju út it bestjoer smiten. Ofsjoen dat se yn Den Haach trije dagen lang lake hienen oer in ien aprilgrap fan it stasjon fan de snelheidslijn yn Terwispel, binne der genôch lju yn dat doarp dy't der net iens oer tinke dat der in trein lâns sil. Ja, dat seinen de Oerterpers ek al. Dus dy steateleden dy ha gelyk. In goed ûndersyk. Net inkeld prate oer wêr oft sa'n trein lâns ride moatte soe, mar ek mei de minsken dêr en yn de rest fan Fryslân oer wat se derfan fine en hoefolle oft se deroan ha kinne. En faze fiif, seis, ja, dat is dan prate oer gjin stasjon yn Hearrenfean, ek net ien yn Drachten, mar wol yn Terwispel.